ubukwe ni bwiza. Marriage is good. Rero n'abagiye gukora ubukwe turabakira. So welcome those who are going to get married. Imana ishimwe kumuririmbyi Kado. Thank God for our singer Kado. Yavuze neza ngo n'abandi muzabakorere, muzabashigikire. He has also asked you to support the others as you supported them. Rero nakabatumbwire gahunda tubasengere. They will tell us their program. Tuvuge ngo amen. Tuzamure ibiganza turebe ko wishimye. Amazina banita Mutabana Patrick, iby'akazi banita Museveni n'ibyo abantu bamenyereye. Fiancé wanjye bamwita Esperance Inawenga. Hanyuma yabonetse, ariko dufite ubukwe. Dufite ubukwe ejo bundi tariki 13 z'ukwa gatandatu. Gusaba no gukwa bizabera kuri Excella, hanyuma saa 8 hano ku rusengero. Tuzongera dusubire Excella. Karibu cyane turabakiriye. Iwacu n'igiterane n'ukuramya no guhimbaza no gushima. Amen. Amazina nitwa Paul Bigabo. Fiancé wanje yitwa Grace Nawegigi. Dufite ubukwe ku itariki 6 z'ukwa gatandatu uzabera muri Romantic Garden. Urusengero ruzabera hano saa 8. Turabatumiye mwese kubana namwe bizadushimisha. Haleluya. Haleluya. Amazina yanjye nitwa Mugisha Diama. Fiancé wanjye yitwa Uwase Patron. Dufite ubukwe natwe tuje kubatumije. Usaba no gukwa bizabera Romantic Garden, inaho reception izabera. Urusengero ni hano nk'uko bisanzwe. Turabatumiye mwese kandi bizabashisha bwabo. Ntabwo yabonetse kubera impamvu z'akazi. Dufite ubukwe ku itariki 6 z'ukwa gatandatu next week. Uzabera La Colombe Garden Kabeza imbere y'umurenge wa Kanombe. Church izabera Foursquare. Twishimiye kubatumira murakoze. Tugiye kubasaba umugisha. We're going to pray for you. Nabizi ko mwigishijwe neza. We know you've been well taught. Mwahuguwe bihagije. Enough. Nibyo. Ikindi impamvu tuberekana kugira ngo itorero bamenye basabire umugisha kandi bashigikire. We make marriage bands so that people may know you, support you and pray for you. Kandi ikindi kuba ari ukugira ngo tumenye ko nta miziro mufite yabakumira mu gushaka umuteganya. Also to know if there is any reason as to why we should not wed any of you. Iyo hari impamvu ije kugaragara mu gihe runaka mbere yuko musezerana. In case there is a reason as to why you shouldn't get married, Itorero ntabwo ribemerera. the church will not allow to wed you. Ariko kugeza ubu twizeye ko nta nzitizi zihari. But until now, there is no reason as to why. Reka tubasaba umugisha. Nyir'ingabo Imana turagushimye. Thank you, Almighty Father. Ni wowe wubaka imiryango You are the one who creates, establishes families kandi ukayikomeza. and makes them strong. Ijambo ryawe rirajya abubatsi babiri. Your word says to the two builders, Bubatse ku rutare, one upon the rock, bubatse ku musenyi. the other upon the sand. Imvura yaraguye n'imivu iratemba. When it rained and floods came up, Imiyaga irahuha. the storms came. Ariko abubatse umwubatsi wubatse ku rutare. Those that were building on the Inzu ye rock ntacyo yabaye. were safe. Aba ngaba turabasengeye umugisha. We pray a blessing over these Ubwo ones bateganya kubaka imiryango. as they plan to get married. Gahunda zose In all the preparations, bubakire ku rutare ari we Yesu. they are building upon the rock Jesus. Baje hano kwiyerekana. They are here before people. Bazagarukana amashimwe. They come with a testimony. Mu izina rya Yesu. In Jesus' name, amen. Amen.
Yesu ashimwe cyane. Praise the Lord Jesus. Nabashuhuje mwese mu izina rya I Yesu. greet all of you in the name of Jesus Christ. Nari mbakumbuye. I had missed you. Nibivuga gutyo muri make ariko mubyumve cyane. I say it simply, but please understand. Yesu ahimazwe cyane. Praise the Lord. Dufite il y a les mariages. Thank you so much. Portugal, je joue à match à Arsenal. Já PSG. Daí kure gitangaza. PSG. Daí kure gitangaza. Ligani we. Ligani zagwikobosha cyangwa utoremo inguru. Igitsinda PSG. PSG ndayibagira ibi. Sai PSG ni yahe. Niko bwa Museveni naradodesheje ikoti ni ngombwa n'amakote bya Truwasi Franco Danda Irango Suni ani amacaro y'u Rwanda niyo tuzokorana yemewe nishishinzwe protocol ariko ndabemere mwego muzose abandi tombe Pandanda. Guys, ndabatumiye mu bukwe bwa Museveni. Muzaze murabibona Aline shows. Aline wo kumpamo 250 mba mpari. Nabwiye ngo umuntu wese uzajya ukeneye ko impamo 250 za kumwakira nzajya nza none naje. Mwambonye ko naje. Mukande subscribe kwa Ndanda TV. Donc les 13 les 13 ah non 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 stop ndafi cyongereza ku 13 turabatumiye mu bukwe bwa Museveni azaba ari umukunga azaba ari drum aramu nabyo ngazana drum Bazarama ahuye na Museveni aramu ngizazana aramu bwakado bwararangiye ariko aramu twikeneye mu bukwe bwa Museveni dukeneye umukunga dukeneye pade kugeza mu bukwe bwa Franco ni pade gusa ni pade so ubwo bwa Museveni nta makorari dushaka nta makorari nta nizabamo MC ni Jacques ni Jacques ariko yarishuwe neza yarishuwe ifite balance ngi balance iri hamwe abazabazaga kuko oya mfite amafaranga namwishyuye magana 50 kahinda ayo ni avance iyo ni avance ese no ushinzwe ikigega ni ushinzwe ikigega so turabatumiye ku itariki 13 muzaze mwese I love you umva ntabwo ari ibikazo twabukereye muzuminga bano bantu abo bose ukunda ba Museveni aba bantu
agashya ndanywa agashya kuko bwa Museveni ni agashya oya uko bwa Museveni buzaba bumeze nk'agashya ahubwo arizo nizo urahiye murengetse uko bwa Museveni barabaye ari gutega umugore arahuruka neza nimba ese asabita n'izobe cyangwa n'igito ni miliyoni ni mwe ari muri mwe witeguye gukubita umugore wa Museveni Okay. Akamara suno kasha. Bavuge neza. Donc, les 13. Les 13. Ngo mucongereza. Ah, non, non, non. Stop, ndavi cyongereza. Ku 13 turaba tumi kuvuga Museveni. Azaba ari umukunga. Azaba ari drum. Ha drum. Aramu nabyo nzazana drum. Basa rama ahuye na Museveni. Aramu ngwizazana. Aramu bwakado bwararangiye. Bwararangiye ariko aramu twikeneye umugwa wa Museveni. Dukeneye umukunga, dukeneye pade, kugeza mu bwo bwa Franco ni pade gusa. Ni pade. So kwa Museveni nta makora dushaka. Nta makora dushaka. Nta makora nta nizabamo. Museveni. Musini Jacques. Jacques. Ni Jacques. Ariko yarishuwe neza. Yarishuwe ifite balance ngi. Balance iri hano. Abazaza gakoko. Oya, mfite amafaranga.